ima sahat niturpuki martua do akan atu mangihon hatani debata jalan naum peopsa martangiang mahita totong dohami makilalahon doh majalo lasnirohan asyako ali Tuhan marulup ulup tod dinami ala hudur kami nakin anak do boruni huriam majalo pasu-pasu perbagason marhite-hite naposom martabama bilangan ni ruas nahok ripe di tonga-tonga ni huriami alani ali Tuhan komana mandongani rumah tangga naik barui asa totong nasida margogo jalatang di hapur seaon naing manasida marpangsadya tuho di perdalanan ni rumah tangga nasida tua katiki naneng ro jala maulea tema diwali Tuhan di parsaoran nami di bagasa tikion lumobi ma di parsaoran nisu para anak do su parboru di jalo nasida diwali Tuhan pandongan yomu wedenggan mardalan sude ulaon hobar tu habatahor nami alani ali Tuhan dung mangulon haminakin satokin marhite namar saulihon si pangan untuk sinumani ima harajaummu Tuhan hamurammu Tuhan dihami pasu-pasu ma si panganon untuk sinumani napi narade ni bona hasuton tuhami asa gabi gugunem baru me dihami margugu hami mangulahon lomone roham di panggulmiton ningulunami atau ngali Tuhan saat dihomang ngulunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus mau liate madiho asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani de bata ama dohot parsaoran itu di parbadia ma nama dongani hamu saluna amin horasma dita saluna jadi alamajalo pangurupium mathita sian akan nama holong ni roha asa tajalo mal haroni akka nama haroni roha tuhita ale mangido ma diakka dengan hormat akka inang soripada soni akka amatta sori akka raja ala situasi ni beceto namang bolorora mutu soma marsolo marsipatu dang bobe hudul hamen no makatai do raja ne hula-hulai adale mar pangido do hami raja nami moloboi diahma di luar akka sipatuna manang solokna jadi pasatai ma amang par musik nami dineng majalo haroni akan molong ni roh mahami tu roh maka dongol nami ba mamang godang na nobartusi Ida robehida Oh,
Horas. Mauliate madiamu salu narajan akan makolong iro dihami. Don name sonakan sa tua tu sangkar mapori tulu masa tua. Gabe makanan ulamuna sinur rakka pinahamuna. Salan mulu tong arong dope rade di pihamis majalo di son. Jadi parumain asa diakati tu bagas jopu matuluhali ale maratan ho parameda tinggal lo di sini tuam. Jopu matuluhali batu katongi anak ni be. Jopu mat. Ambil 3 kali. Unang selesai tergomak ko masoni. Tinggal 3 kali majoput. Sekali, 2 kali lagi. 2 kali lagi. Harus 3 kali. 2 kali lagi. Iya, sekali lagi. Berjudi para mandai bah pikir hoddo si batu ini. Ini saya ada dibuat. Dan tori gomak godang. Mulai udah. Bawa kamu mau tuaran. Jadi asa makatai hita do raja ni ulat-ulata. Ayo nga didegay nakaning amat tiaron. Salinayo pasatami tuhamu kana beru. Bota mujo sipadoti. Asa pa sa mujoon. Asa makatai hita do karaja ni ulat-ulata. Ayo nga kotor ni muse idegay akan nakaning akan warolong ni roa na mabetupaki. Disabu mah disabu. Bertemu zona baru sipadoti. Permusik istirahat mah istirahat. Tu bagas majuamu bukan. Hela nami do buru nami. Abo je tu bagas samu. Jula-jula. Ngai dia jula-julai. Oh, ala adong goin nakakur pasatay makur turkur sa nasarana. PMRRI. Oido. Soal kaparede mak Roma tuson. Akaparede dangdut akaparede huria Roma tuson. Jadi gora-gora madihita na marot tubuh terlumui madiboru bere inang ibebere ni toga si hobbing sosoni dong asa mudar na baho sosongoni bere tabu mulia semua orang unang pitor mulak kita ana partonu do raja ni ululata dapatan ulus ni kita salu na sudena soni ma gora-gora buah-buah sian bona ni hasuton kalau dapat saton do ada. Jula-jula. Jula-jula hepeng, jula-jula boras, jula-jula mobil, jula-jula keren. Dah dong? Ada dong oleh jula-jula dong. Jula-jula hepeng. Tabering madikinang do tamamang. Satu pamu inang. Olo. Aka jula-julai. Asa masuk huria. Akadongan, beta masuk kita ke jula-jula hepeng. Dihamu akaina jula-jula hepeng robema. Sudahlah, katakanlah sekebagian. Disok kami Mama Ika dengan pungamu jula-jula hepeng kita 54 talak. Jadi anu ni 4 orang kituenia haman nedah. Jadi dihamu pengantin.
Anggi kuroh nyan paribat deh tak. Diho anggi dot yang muna dua. Semoga jadi keluarga yang bahagia lah klien. Jadi mula dong pe permasalahan na belga di pageleng. Nah geleng unang ipa belga dihapuskan ya kalau bisa mardos niroha. Jadi dihamu mamang ngami par musik. Bek kamu jo musik. Ngai foto hamu songo dia mulu hami par sungai bulokan. Bek kamu jo nagirang-girangi dah. Kabar waktu. Atau katai pada orang di laut. Aja bulan kurang. Sampai pagi. Kurang. Asik. Goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Sangat biasa. Goyang sampai mati. Sangat biasa. Bergoyang sampai mati. Asik tuh memang asik sampai bergoyang ini. Awas digosip. Orang boy, mari digiting. Awas digosip. Orang boy, mari digiting. Mulia tema dihamu dongan ni parumen nami dongan sejula-jula ima jula-jula hepeng anggia mau itu martaba-taba kasilasin roa
gabi makan ulan tangan muna sinur kapina muna hipas mai ta salutna so ni ma dia mo toronai mo lata berhita mo lata men tuata horasma molo arong dope dia kana mga leon akalas ni roha ima ngurupe sutun nami radio di pihak bai mau ni son satu borge pirang pola bah asal masalah hebeng upai pem hami pe Barhala dun huria masa time tu huria. Isi bahal si doa inang. Si le si. Nada. Sian ina kami sama dulu makan. Kuliah mah. Kasih. Last time dia mak. Nan. Kalian nanti saya maride kapur pun baru pada hata. Nata mas ada 2 tul. Nata mado sadario hu endehon di debataku ende hamauliateon mangolopon las nirohaku di pasabang dorohaku di patiur dalaki di pasikop dogo haru di ramati tondiki tung tape ro parukilon pardagingon nang partondiot hui lala dang di pasombu di patuk totong dogogo di ibana mahamuliaon di ibana mana hagogun di ibana mana ngasangapon radi saliling dilele engna di ibana manang hagogun di ibana manang hasangapun radi saliling dilele engna amen amin amen apa namanya anak ngomong dulu apa ini semua tuat aja tahu ready
Adia kadongan PPR, iso mahita kainang, asa sekalian mah tapasahat anggara dasar sian penguata. Saulah madoha tamahita tenangan non? Oke, udah bikin adik.
Oh di pasada main nak. Jadi di hamu hasuhuton nami keluarga besar si Hombing inang buru tumanggor manangopung ika rodo hami di son manggohi gokodo jojo muna imasian punguan ina kamis HKBP sosial siai bulu suang songoni nang punguan paropuan resort HKBP sialang bua. Jadi dang adong silua nami inang naboy hupasahat hami soholan hatana Tuhan marhite-hite ede puji-pujian nang hupatu begi kami. Jadi sian ede nami ma gabe silua na arga nang ditong-tongan ni parsaripeon ni iboto nami dohot ede nami da baru pajong jokon pardongan saripeon di bagasan tikion hatani ede nakimadok saya nadongan aku doho saharo di ujung ningolum imatang yang nami tuhamu pengantin baru itu dohot eda. Jadi inang rodo hamisian dongamu sapunguan PPR suang songon inang ina kamis HKBP sosial sebulu pasahaton anggara dasar sia tonga-tonga ni punguata narak patu pahod dohita di si inang ba otik sosadia na pinatupa ni punguatai dohono nami mas songon hatani si tua-tua titima na tinopa golang-golang pangaruhna otik sosadia na pinapungu ni na pinatupa ni punguatai tuhat tadi pertama na manggohi pasu-pasuna. Jadi buat pengantin berdua kami mengucapkan selamat berbahagia. Doa kami semoga langgeng sampai kakek nenek, sampai ke anak cucu, sampai maut yang memisahkan. Jadi kita berpantun, boleh ditantang berpantun inang. Jadi tangyang nami mudah-mudahan gabe keluarga Siti Ruok kamu di tongah-tongah ni keluarga si Obing ate inang dah. Sautik udah kok pasahat di tongah-tongah ta molo namar donga saripe mungkin dari sini ke depan akan timbul aka permasalahan-permasalahan di tongah-tongah di pardongan saripeon. Tapi setiap tantangan, setiap permasalahan hendaklah mematangkan semakin cinta di tengah-tengah keluarga ya nang ya. Songon nang iwi boto nami. Jadi mula tubuh pihak persalisihan tetaplah mengadu kepada Tuhan asa ibana na mangurupi hamu na menyelesaikan segala permasalahan muna. Dohono nami masongon hatani si tua-tuai. Dakani ari rangin na pihak di tongani onan. Badan muna na dua mana sora sirang. To di muna matetong marsi gom-goman. Jadi pantunnya gitu deh. Jalan-jalan ke Bandar Baru lanjut terus sampai Brastagi. Kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Jadi lo pasato silua nami mahami permusi nami bek kamu mana hobartusi. Bapak. Tema dia waka ina sian tonga-tonga ni huria. Ambil dulu sapu itu inang. Sapukan dulu ini. Si. Ambil dulu akabur hopping. Mana agak ambil dulu, mari dulu, ambil dulu biar aku yang bersihkan. Tadi dipijai kotor.
asara hudul mar aita sepakatai dok raja ni ulat ta. Itu jo. Mau menyanyi kalian bilang tadi. Dang neng marindin na lagu babi. Oh iro, ba iro. Ada adong gopin na anggaran sian si Raja Uluan. Do parna. Rakma muamang tabereng waktu. Rak do si hobbing. Tapasada ma anggarat ta aha haulu udurata. Rak pasato mahita. Parna si Raja Uluan do toga si hobbing. Di soma rak mahita. Ido, sampai taso. Itu dilihat pun. Ido, salanang roro gora-gora ni akadongo tubut dai matugas si hobbing. Dihita terlumobi ketua sada asara mahita pasaton ima anggaran tu hasuton. Dia muna boru bere nami matugas si hobbing. Asaret tahi tasalunan dison lau pasaton ima anggaran dasar na iya. Son, dia muna aduli nami silaban soksoni nang anggi duli nami tasui. Iso mahita saulu na lapas hatun anggar dasar non. Ya, terlumuwi perjolo ma dia muna Raja Uluan. Maula teh dihita nasabunguan pinoparnio puta si Raja Uluan. Ala nalau pasahaton anggaran mahita sesuai dohot nanti sepakati asa rapita nalau pasahaton butima parna Pungwalas ni roha mau lihat di Tuhan suaksongan nang dihita saluhuna dilehot Tuhan do cuaca yang semakin mendukung. Dison eda opung ika rodohami dengan musa punguan parna nadohot dohami marlas ni roha dina membentuk rumah tangga naim baru berenami dohot boru nami tangyang nami siap parna semoga keluarga na berbahagia ma berenamion dohok boru namion gabeti ruan jada sibuan dame sibuan lasni roha di tonga-tonga ni keluarga si hobbing. Jadi pasahaton nami ma eda anggara dasarta nauk tapatupai rakma boto dohitai sedia ateda. Jadi tukso sedia pei Tuhan ma nama masuk-masuk hatai hata tabaan. Melihat ma dibungol las ni roha dia palatikion naburu disok kamiro sian punguata si Raja Uluan iman alau pa songon pasahaton anggara dasar hita do patu pahoni naburu hita do nabain tukso sadia pianon nabuita pasahat ni bungot tuamu las marhamuna asa songon nami ma si titik masih gopa golang-golang pangarahuna oti iso sadia pi nani pasahat ni punguan tu las ni rohan tapatikion tuhat tadi watama namanggohi pasu-pasuna adur haduka ma patugu-tugu lebu adur hatiti patugu-tugu horbo sari matua ma nang sar matua ma naboruku pairing-iring pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono boliate ma dituata butima. Jadi warita ngorotu bang
Sadata beta. Jadi melatih madi Tuhan melatih yang dita saluna. Nang udah disonro do hami punguat tugo sobing boru bere nang bere na patuduhon holong do las nami diulat tadi bagas sadarion. Ima di nama jalo pemasuk-masuk ma perbugason anak do paromota sejarun itu Tuhan marhiti da posona. Senggia manian pengiduat tu Tuhan ni anak do parometon gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga si tirun di jolna torop terlumubi di jolni Tuhan. Jadi nang udah arong deson papunguhami songot oh itu jadi deson nang udah arong do ita patupa son anggaran siap punguat tugas sobing buru bere mulutung pe otik susadia naboy pinatupani pungata nang udah lasmaron nang udah sono donok masonate tutu naman dokon sititi masih gopa golang-golang pangaruk na mulutung pe otik susadia naboy pinatupani pungata setuata mamanggogi pas-pasuna beto anakku jadi dangu pe di anakku do di parumen nami omah hami akka bapam omak tuam nang udam nang songoni na burum do aketom tungpe songono na haroron nami ate kidan lasmaruham jadi tong do honok kutuho sonata situ tua na mandokon bitang na sumiris obu petung torop anak petong dihamuriris boru petung torop asa pinatik kunujur mena di topi tapian tu dia bihal malak kenusal pulaton satu sima mudah buatan persaulian asa sa ni solo masa tu asa ni solo masa tu labuan satu dia bihal malak gaduan saya tong madi dongan Tuhan jadi amang par musik saya berjalum ya di nang rumah kami pasaton sonat si pasaton nami anggaran dasar siap pungon salut tugas sobing parna nang Sony Raja Uluan bekam mana ubar tuji Jadi molo adong dope nai ngarong mangurupi bona suton rade de pehami sopai mahon. Sapit jepiga pe hupai mahami pak. Jadi raja nami sosulut nak kasi solhot. Sosoni akada nyotang raja ni akado sauta. Ala adong pangidon ni anakon nami do parumen nami. Iko marede dau esai bere kasalut na ulaku. Inna nasida. Bajo sapu salagu ada tau lema salagu ada kamang salagu pe. Songono damang boru nang tapakajang-bajang ulauta
nakik kamu nga mangido panotoron, unang gabi mangido pe paredeon. Jadi asa sada hatatai, unang gabi sa mga dua. Oh iro, dang na itu si masuk na. Wala na mga marede di dokon. Aido, datole gabi Asa dibigay akaw suarakin na do. Jadi soni mamang, ada yang dokor raja ni hula-hula, mamer waktu hitain na. Bawa menon, manungulum mah mujutu bagas. Asa kata do hula-hula. Aja tulu liwat. Ati lanjut do, baru lanjut, melanjut men. Jadi dia mau bunani asuton. Naking nungarong tiki. Nungarak manortor. Jadi tak lanjut to mau laut tak. Buti mak. Jadi mangulum mamang, ngai dia nak kasih padu ti beto jo hamu. Nih, baru hudulaka hula-hulon nih. Dia nak kena sekaligus. Beserta Imam Musek nak kaning dah sekaligus arung kesalahan resepsi dihita namar rongat tubuh tugas si hobbing boru bere nang bebere sosongoni dong sapar nebao suang songoni ma bere nami bere luban nahor asata pasahat ima song pangurupion tubuhan dari sutota songot tupata dalatta mengurupi hasuton disommai ta salut nama ratapak amang permusik nami bek kamu jumpa nomor nai akan nomor tubuhan sektor hicca Bam mamang bam somai dah Apa tong ako. Hidup ikan sepat, ikan gabus, makin cepat, makin bagus ya. Hidup toh. Jadi unang pola hitam cek kamu. Iya. Di baju lu. Asa hatop. Aja opat. Jadi deho akang upungingka songsoni di anak kon ni bedok parumain sosori di pengantin hasiana teh di son omma akka bapa udam akka baduam nak kana burum saluhutna hita nama ronga tu ka shopping ima na huba punguhami songon mangurupi ima dia suton dotun nami songon mangurupi oma ima di ulau musadarion tung songon open na tabutar bek kami akka raja no tubu makka bapam do akka na burum dohron nai masih titi masoppa golong-golong parahuna tung songon open na butar papungu dongan tubu tuhatta mana magoi pas-pasuna alan inu ain dihami alas nurani rasma rohani pada mula rasma rohan tod dimuna jadi amang parmusik nami naing pasaton tupak mahami tu anak kon nami ima tu akang nami mengurupi ulau nasadarion bama godang na amang go las ni roha dongolukon go las ni roha dongolukon nomor 7 pati iya kilil ko sahali dah sahali Harus mengajak terus. Iya, terus.
demo, neka demo. Mulai ate mari Tuhan. Harus kembali. Naneng mula ko kami amang baru. Kami peneng mula ko Tuhan nami. Asa kami kutik kita. Jadi asa neng makatai me tadok raja ni ulah tak di hitan nomor rumah tubuh di somai tamar tapak. Jadi asa tam rak makatai tadok raja ni ulah tak. Sosoni ma di hamur raja dong sautanami di somai tamar tapak raja ni mengadupi raja ni ulah tak. Aneng makatai dok raja ni ulah tari orang. Di hamur raja dong sautanami. Iya masuk mau bagas. Dihita nomor nungat tubuh tugas si hobbing di somai tamar tapak asara talusi makatahi taro raja ni hula